Na féchan isteach in ngnáthóg na péiste, le fáil amach céta dhéanamh aige. A cé é ngnáthóg? Well, is ngnáthóg é an áit cónaithe nádúrtha atá ag ainmhí nó rud beo. Seo é ngnáthóg na péiste. Éice chóras. Well, is éice chóras ná an chóras ina mbíonn rudaí beo ag idir go bháil nó a bra ar a chéile. Tá má thóga muid a píosa puiteach seo, an cré, tá an planda a bra ar a gré, tá na péisteanna a bra ar a gré, a cé tá stis a chré? Well, tá sé déanta sús de rudaí atá beo agus marmh, beidir go bhfuil cluiche, gainmh, duilleoga marmh is stis a chré seo. Tá sí sin ar fad ag tastal ón blanda agus ón béist Cumarsáid. Is féidir éon rud beo nó marmh is feithiste hin éice chóras. Ach má thógtar an rud a cinnte amach an éice chóras, bíonn tionchar aige sin ar gach rud eile. Mar sin, caithfid bheith cuaireamach le gach chuid den timpeallacht, ní na rudaí beo amháin, mar a bhí ar ágam in é leis an dí oríisiú. Nuair a dheartar síos na crín, chuireann sé gach rud eile as rucht. Caithfid bheith an cuaireamach le rudaí mar sin. Smaoinigh ar an blanda. Tá an planda ag bra ar an rian Cumarsáid, tá an péist a bra ar na duilleoga marmh beidir chun bheith an bog a timpeall, agus tá an planda freisin a bra ar an béist chun spás agus éar a chur isteach san éair. Anois táid chun cluiche beaga immert a bhaineann le gnáthóga ainmhithe difriúla a aimsiú. Ach a dús bara tá cúpla téama nua le fálam agan. Nis, seo na téirmí nua, tá sí clúdaí ag catéana hanahéin ach tá muidir an gcuil siar orb. Liv itzor, éhann siad plandaí amháin, tagann sé ón focail livanna. Carnivore, éhann siad feol, agus itzor, éhann siad plandaí agus feol. Tagann sé ón focail iliúg nó ar fad. Nis, tá muid chun an cluiche matseála a dhéanamh, caithe muide an tainmhí a chur leis an ngnáthóg ceart, tá trí chin savanna, fásach agus foríist. Dénig iirecht an tainmhí aimsiú. Tá málaí fada agus dhá srá de áirí agam chun mothúla a chosint ón ghainmh. Tá dron ar mo ghriam lán le sail. Níl mór an uisce i mo ngnáthóg agus cumalum, mar níl orm ach uisce a ól uair sa tachtan. Is féidir le tacht orm I ddíortha ar nós an Éigipt agus Morocco, agus an ngnáthóg atá agam ná fásrach. Cén tainmhí é sin measú? Éon túram agah. Cámal atá ann. Má sift an cinnte go bhfuair sé sin. An dara cheann. Is liv itzor mé agus úsáidem a bhaineal fada chun duilleoga ar chrinnte arda a ithe. Bearlumm nuair tá na crín scapatha amach ionas gur féidirlumm an spéir a eicáil. Is féidir le tachtarm I ddíortha ar nós an Chéine agus Tanzania. An ngnáthóg atá agam ná savanna. Mas tú cén tainmhí é sin? Muinéal fada sin nod mór dócha, agus is sirafe, ítach. Tríú ceann. Is ainmhí láidir mé, tá go leor fionna nó grúigarm. Is málam a ngnáthóg mar go bhfuil fosca ann agus bíman an tacht ar bhí go héasca. Is ainmhí itzach mé. Is féidir tachtarm I ddíortha ar nós an Rómáin, Críoch-Lochlainn agus Meracá thuaig. An ngnáthóg atá amsa ná foríis. Mas tá cén tainmhí é sin. Foríis. Go leor fionna nó grúig, béir atá ann. Agus rinne mar bíothláire an bhéir in é. Well, mar dúirt muid inniu, bhí go leor téirmí nua le fálam, agus tá sé tábhachtach go gcuinóid éice chóras mar an ggéine. Má dhéanamid díofreacht de chud amháin dó, de athróidh sé an rud a leog. Smaoinigh ar na téirmí nua rinne mar. Livanna, itzor, carnivore, bhí déanta catriana, agus savanna, fásrach agus foríis.